Foar Ik bin benijd siket ús panel Kultuer yn Fryslân. Hokker nijsgjirrige musea, foarstellingen, histoaryske gebouwen of aardige rûtes binne der yn ús provinsje te finen? En wat fine ús panelleden derfan? Lydia is yn it deistich libben fotografe. Ris sjen wêr't se hjoed hinne mei. En Hindrik is bekend as sjonger fan Jitiizer en leafhawwer fan de Fryske kultuer. Wêr is hy hinne stjoerd? Goeiemoarn, we binne by Skrion yn Noardburgum, museum en, eh, en klompenmakerij. En eh, ja, ik bin fansels benijd en ik bin op de gelegenheid klaar, dus ik ha myn klompen mar oan. Johannes. Ah, Rikkert, uh, wolkom hjir yn uh, Klompenmakkerij, in Klompenmuseum. Altyd klear. Ja, wy ha hjir sinds uh, 1986 in klompenmuseum. Dat kin ik dy wol even yn, uh, yn koart sjen litte. Monsterachtich. Hjir sjochst uh, nou ja, de, de, de âldste fondsten út de, út de 14e iuw al. Der is net in soad mear oer bekend. Ast dan âlde skilderijen sjochst, dan sjochst al wol uh, wat minsken destiids droegen. Nou ja, dy skilderijen fan oh Pieter Bruegel. Dan sjochst al wol de, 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 de earste klompen. Zo eartiids joude natuerlik iedereen op klomp. Ja, iedereen die rande yn wezen op klomp. En uh, as yn de winter in soad op it iis siedest, nou, dan wurden der bijvoorbeeld izers, izers ûndersetten. Dat is ekstra grip hier, hè? Ja. Dat is dyn heit? Ja, dat is myn heit. En, uh, nou ja, Pake inderdaad, en beppe. Mar de hoefolste generaasje Skrion makket no klompen dan? Uh, wy binne ynmiddels de sechsde generaasje, ja. Dat is toch wol unyk, hè? Want jim achternamme, dat is gewoan in klompmerk. Ja, it is troch de jierren hinne sa groeid. Skriontsjes. Ja, ja. Terwijl, terwijl, terwijl it tripkes binne, seisto, mar ja, ik, ik wit net better dat skriontsjes Nee, klopt, ja. Iets om grutsk op te wêzen, toch? Nou, precies. Uh, nou, ik kin it wol even sjen litte hoe't we hjir in pear klompen meitsje. Graach. Ik, lit, ik sei krekt al, we ha dy beammen dy keapje wy. Nou, en út dy rollen saagje we dit soart blokken. En do moatst dy foarstelle dat de klompen der eigentlik al sa yn sitte. Dus dy gean mei de lengte mei. Dan komme se yn earst yn, yn de kopiearmasine. Ja. Dy makket dizze nij. En it moaie is, dit, dit is allinnich in rjochtermodel, mar hy makket fan dy rjochter gelyk in linker en in rjochter. No, voilà. Oh, kinst sjen. Dizze giet der nei de folgjende ronde. Presys. Kinst wol fernimme, it is noch aardich wiet. Ja, swier. Dan gean we nei de folgjende masine. Ik hâld in kear fan, hè? Oalje en hout. ah. Ja, rûkt lekker, hè? Rûkt hearlik. Nou, dan hawwe we eigentlik it, uh, it grutste gat der al yn. Nou, dan uh, hawwe we se byna klear. Allinnich, dit binne dus dy learklompen dy't wy beide ek ha. Ja, dêr moat noch even in, uh, in leargat yn. Ja. Nou, binne se yn wezen klear. Wat ik foaral moai fyn is dat gewoan al dy masines en, en sels uh, sokke rekken, it is âld. Ja, uh, ja, mar sa heart it. It is prachtich moai. Earst yn de ferve. Nou, even mei de blokkwast, brune ferve bringe we derop oan. Meist my wol even helpe mei dit uh, baltsje? Hey, is fan toeter. Dat is fan toeter. Haha, dan hoechst it ek net sa raar te betinken, it kin hiel maklik. Nou, dan probearje mar. Nou, dat kin fan my wol gewoan snel, of net? Best ris even sjen, man. Oare wike begjinne? Ja, dat kin, kin gelyk wol los, jok. Nou, dan dogge we mei de swarte kwast dogge we der noch in soaltsje ûnder. Uh, en ferfolgens krije we dit transfer, dy plakke we derop, wurde se noch in kear ôflakt. En dan binne se yn wezen klear om uh, ferkocht te wurden. Bin gewoan stoere klompen. Moai ideetsje foar in nije tatoeaazje. ja, der sit echt iets tusken wêrfan ik sis fan it koe wol wurde de folgjende. Ik tink dat dat him wurdt. It is unyk en uh, ik ha noch noait sa'n tatoeaazje sjoen, dus dat wurdt him. ja, giet oan. Ik ha him op plak ergens, dacht ik. Ik mei no sizze wat ik der echt fan fyn. No, ik fûn it hartstikke leuk en Johannes dy koe it hiel moai fertelle en it wie bear ynteressant hoe't syn heit en syn foarâlden dit moaie, dit moaie bedriuw opsetten ha. En ik wit, ik wit wer mear dan dat ik fan 'e moarn al wist. Ik stean hjir by it Tryater en ik gean fan 'e moarn nei in bernefoarstelling sjen. Ik ha sels ek protte toaniel spile, ek foar bern. Op campings ha we protte teater spile. Dus ik wit in bytsje wat te ferwachtsjen krije. De foarstelling hyt In dei út it knisterjende libben fan it pûdsje. Ik bin Frits Rits. Ik bin 30 jier âld en ik bin hjir de. En it giet eigenlik oer Frits en Rita Rits. En dy binne broer en sus. En Frits is boswachter en Rita is eks-fotomodel. En fan hun heit moatte se faker tegearre leuke dingen dwaan. En myn hier is fan ferline jier ek fan plastic. En dit binne myn nagels, fiel mar even. En no sil Rita Frits assisteare yn de bosk. It risselbosk wêr't alles risselt, de doekjes en de bledsjes en de fûgeltsjes, de mûskes. Tsjintwurdich risselt hjir ek plastic. En plastic, dat heart net yn myn risselbosk, want ús heit dy sei altiten, plastic, dat heart yn de bak! Mar Rita hat in soart fan plasticferslaving en sy lit in plasticje slingerje en dêr achter dat plastic pûdsje gean se oan. Kom op! Dit is net goed. Net goed. We moatte der achteroan. Achteroan. En úteinlik komme se yn de plastic sop telâne, yn de grutte oseaan. En dan komt Rita der eigenlik achter wat ien plasticje docht, wat iedereen ien plasticje omknisterjen lit, wat dat mei de natoer docht. Uteinlik binne dat dus sân miljard stikjes plastic en dy komme allegear telâne yn de Grutte Oseaan. De reis fan ús pûdsje nei it plastic eilân, midden yn de Grutte Oseaan. Dat is it plak wêr al it plastic leit fan de hiele wrâld. Sjen, plastic en plastic wêr'tst ek sjochst. Rita, hjir is toch gjin iten, alles is hjir fan plastic. Wat bart der mei al dat plastic? Ik wit net wat der mei plastic, wat der mei de plastic hjir bart. Ik bedoel, de beesten kinne it net opfrette, de oseaan kin it plastic net fuortspiele, de wyn kin it net fuortwaaie, de natoer kin it sels net opromje. As wy en as jim dit net opromje, dan bliuwt it hjir foar altyd omknisterjen. Het idee is fan Carlijn Kistemaker, de regisseuse. En die, die wilde graag een groot onderwerp voor kinderen van 4 jaar aansnijden. En dat was het milieu. En dat wilde ze dan zo maken dat het behapbaar was. Monsieur Rita. Oh, En hij! Hij vliegt echt. En we hebben vrijdag première gehad, dus dat was dan de eerste keer dat we het echt voor publiek deden. Alhoewel we wel tijdens het repetitieproces steeds klassen uitnodigden om dingetjes uit te proberen, om te kijken of ze het begrepen. En de kinderen zijn na de tijd heel erg bezig met plastic jet in de bak en zo. Dat is wel heel leuk. Dus it doel wurdt eigentlik wol berikt, yn prinsipe. Ja, Dat, denk het plastic wel. yn de prullenbak Ja, wurdt. ja. Tenminste, ja, wat ik zo zie, zie ik echt. En wat we zo terugkrijgen via de mail van juffen en zo. Dat kinderen dan wel begrijpen dat plastic in de bak hoort. Ja, dat vind ik, ja, dat is toch wel mooi. Gean mei ús mei nei in echt bosk ta? Ja! Dan meie we no troch it grutte grot, it gat wer nei bûten krûpe. Ja? Dan kom ik der oan. Wat fûnst derfan? Fûnst it leuk? Ja. En wêr gie it presys oer? Ja. Oer plastic. Want dat by allegear yn de see. Mocht dat net? Nee, want dat is net goed foar de bisten. Fûn de foarstelling leuk, grappich en ek hiel erch learsaam. Ik tink dat it foar de bern ek in hiele learsame foarstelling wie. En foar iderien, plastic heart yn 'e bak. Dan stonden ze hier met een geweer en dan konden ze zo konden ze, ze schieten. Terwijl ze hier mooi stonden. En dat hebben ze van alle kanten en zodoende konden ze de, de boel goed verdedigen. Maar ja, met 15 man, dat was, dat was natuurlijk geen begin dan.